Pate pahtawi ding, mi khat pahtawi ding cih mawk ahihna khat uh thei lo pi pia mawk, pahtawi ding cih mawk peuhmah pen hi hong hi lo leuleu ci ni maw. Hi na, naupang nangawn khat, naupang khat nangawn in ah a theihna ciang khat uh om mate, hi mawk phatphat pen amau zong hi sak in sam lo. Tua ciangah ahihna khat uh i theih kei a le pen bel i pahtawi dan ding khat pen lem lo hi ci-in a ngaihsun kha ing. Tua in ah kei zong ka laptop a neu kiukeu khat hong mate, a neu lo mahmah hi ciangah en kawikawi, en kawikawi na, tua le ka et ciang bel mi sil tangte cia gom tiltel thei maw. Hi na, et ham mahmah ci ni. Ei kicing sa zo lo, ka et ciangah tel zo lo. Tua teng tawh, aw, bangbang ci le pate cih thu ka ngaihsut ciangah pate a piangsak khat om gige a maw taw. Pate cih pen a piangsakte hi a, i pate a piangsak zong khat na om toto lai ciangin ah mate, vana om tawntungpa ama i zia le tong nunziate en le hang i pate i hihna, i pate i zia le tong pen kitel ding, kimu thei ding ci-in ah ngaihsun kha ing. Tua ahih manin ah thulu ding pen bang teel ka hiam cih leh, Pa aw, na hihna hong theitel leng ci-in ah nang teel ing. I pate hihna i theihtel tak ciangin ah i pate bang hi a, bang hangin pahtawi ding kilawm a cih pen thei pan ding hi hang ci-in ah lamen ing. Hih takah Lai Siangtho kong teelna mun khat bek sim ding nuam ing. Paunak lian 23 a neu 22 sungah, nangma pianna na pa thu ngai inla, na nu a teek ciangin simmawh bawl kei in, ci. Ka laknopna pen a mai-ah gual pen hi. Nute thupi kei cihna hi lo in ah, ahi zongin ah tuni pen pate a ding a tuam gilgel ahih ciangin ah pate lamah bang ci a, a lita sak ni maw. Nangma pianna na pa thu ngai inla. Hih laibual i et ciangin ah nangma pianna ci hi. I pianna pen kua hang hiam? Lai Siangtho in ah, hih Lai Siangtho mun in hoihtakin hong del sitset in ah hong gen hi. Nangma pianna na pa ci ciangin ah, ei pen a mawk pian hi lo mate, pa i neih mana kipiang hi ci-in ah a thakin ah i phawk ding hoihsa mahmah ing. Hih ciangin ah Lai Siangtho mun khat kong sim nopna khat pen Paikhiatna lian 20 a neu 12 hi. Hih sungah bang ci-in at hiam cih leh, Topa na Pasian un note hong piak leitang tungah na khan a sau theih nadingun in na nu le na pa zahtak un, ci hi. Hih pen thukham nambat ngana, nu le pa zahtak nading mi khempeuh in i sim ngei det mate, i zak det thu hi. Hih takah na nu le na pa zahtak un ci. Kawl lai sungah zong မိဘကို ရိုသေစွာပြုလော့ ci mate. Mang lai sungah bel hoih ka sakna khat ah bang hiam cih leh honor ci. Honor a cih ciang pen zahtak cih bek hi lo mate. Pahtawi. I nu le i pate pahtawi ding cih khat. Tua khat pen zahtak tawh cih tawm khat kilamdang tam ci-in ah kei i ngaihsut mawkmawk in ah tua pen ngaihsun kha ing. Nu le pa pahtawi ding cih pen Pasian i hong sawl hi-in ah, hih pen hih banga i sep leh mate, i zuih leh thupha in hong zui ding cih zong le a suk lai hi. Tua i ciang nai tak a i et ciangin ah pa i cih bang hi mawk hiam, amaute i gandah ci mai ni maw. Amaute i sep theih bang hi a, bang teng bawl a mate, ci ngaihsut ciangin ah, deih lai gen mah bangin ah, aw, pate pen vantunga tawntung i pa i meihtu mate, kawpite hi ei, ci thei hang. Bang hang hiam cih leh vantunga a om i pa i nunzia, zia le tongte pen pate tungah a kilang dingah Pasian in ah za a piak, thupha a piak le ama lim le mel kilang dingah a koihte na hi gige ei, i phawk ding. Tua i ciangin ah i pate pen mawkmawk het lo hi mate. Pasian khat lah leitungah i muh theih Pasiante hi ci pen i phawk ding. Tua zong thupi sa ing. Tua hi leh mate, dena i gen mah bangin ah hih pate pen vantungah Pasian i lim le mel a pua ding, a kisun dinga Pasian in ah za a piakte hi-in ah, hih tawh kisai in ah ka et toh ciangin ah bang sungah kitelsa ka hiam cih leh Adventist Belief chapter 3na sungah Pa Pasian cih thulu tawh ka et ciangin ah bangci na hiam cih leh tawntung Pa Pasian pen piangsak Pa, na khempeuhte i kipatna a kem Pa, piansakna khempeuhte a uk Pa, amah pen thuman in siangtho a, hehpihna le hoihna nei a, lungduai, a lungduai itna kip le cihtakna tawh a kidim hi ci. Amah hihna pen vangliatna, amah hihna le a vangliatnate pen Tapa le Kha Siangtho tungtawn in ah kilang hi ci-in ah na na at hi. Vantung a om i Pa pen bangci a piangsak Pa, hi ciangin ah na khempeuhte kipatkhiatna a man kem, hi ciangin ah a piansakna khempeuh uk. Tua bek tham lo in ah amah pen thuman citak, hi ciangin ah siangtho, hehpihna nei, hoihna nei, lungduai, hi ciangin ah itna kip tawh kidim hi ci. Hong dong vat ngei, i lak pan ah pate khat, Pa Cin, Pa cia, Pa Cin cia hong kisap, bang hun ciang hong kisam a, hi ciang bang na hih ciang hong kisam a leh ta neih ciang ci. Mate, ta neih ciang hi mai. Kei bang pen pa ka ngah masak penpen na pen maw, zi ka neih zawh a sawt lo ni thum ni li khawng ciang khat in pa mungno hong ci pah lian. Mate, tua hun lai pen ka lungsim sungah zenzen, ta zong nei nai keng, complain nuam mate. Ta zong nei nai ngei lo, pa khawng ci pah dei lai, ci kai ve maw. Ai a na sawtsawt ciangin ah tu zingsang in ka hopih leh a masa penpen a kong tawi pen ka tapa hi in ah, papa hong ci ve. Tua ciang bel ken zenzen kei, pa hi keng cih om nawn lo mate. Pa hi mai ngei na, pa hi mai ngei cih. Hi in ah pa cih pen piangsakte hi napi in, ahi hang amah a bekin pen piangsak thei tuan lo mate. Papi khat ia nuntak amah bek om velval ding na mate. Ci mai ni, pasal khat amah bek om a khamul khawng sau kei ta ding, kang chap chap a khamul khawng zutzut ding, papi hi a cih ciang pen min bel zi la nei lo. Mate, papi cih theih nading pen min hamsa sa mahmah ding hi. Ahi zongin ah pa cihna mate, hi taka i et ciangin ah Pa Pasian a hihna le vangliatnate pen Tapa le Kha Siangtho tungtawn ah kilang hi ci. Pa khat i hihna pen zite tung, hi kei tate tung pan zong kilang hi ci pen thakin ah phawk ni. Hi ciangin ah pate muhdan. Hia Lai Siangtho lui hun sunga Pa Pasian pen mate, tu hun ciangin ah mi tampi takte in telkhial uh hi. Lai Siangtho hun sunga Pa Pasian pen ci, i khialhna khawng om ciangin ah thuk pahpah pa mate, dan piak ding bek hong thei pa ci dan ah mi tampi takte in ah sang uh hi. Jesu Khrist pen leitungah hong pai in ah mate, mi hehpihna, mawhmaisakna hih bang nei hi. Kha Siangtho in mimal khat tek tungah nasepnate zong pen mite in ah thei napi in ah ci maw. Pa Pasian pen tuate tawh kilehbulh dan khat in ah tel in ah pawlkhatte in ah sang uh hi ci mate. Pa Pasian pen dan hong pia ding, i khialh leh dan hong pia ding, hi ciangin ah sikan tawh hong kai ding mate, hi ciangin ah i mawhna hong entel ding cih dan vive khawng ah i ngaihsun kha dei hi ci, tua pen hi lo. Lai Siangtho a lui sung hi ta leh, Lai Siangtho a thak sung hi ta leh, Pasian i gupkhiatna, ama i hong itna pen a kibang itna pa hi cih pen kimu thei hi. Tua mah bangin ah leitungah i mit muh theih i pate pen hih dan mah hi. Leitungah i pate zong pen hong piangsak, hong piangsak bek tham lo in ah amaute in ah ei tungah itna hong nei, hi ciangin ah hehpihna hong nei, hoihna hong nei, lungduaina le cihtaknate, hi ciang itna kipte pen ei tungah hong nei hi cih pen a thakin phawk ni. Mi pawlkhatte in ah Lai Siangtho lui sungah Pa Pasian a muhkhialh mah bangin ah tu hun ciang zong ei a tanote in ah khatvei ciangin ah i pate pen telkhial thei hi hang. In ah i pate khawng in pen mate, ei hong taitai, i pate khawng hong satsat, hong hap mate. Hi ciangin ah i pate pen a gilo phadiak cih dan khawng in ah kingaihsun thei hi. I nute in ah hong it phadeuh, hi ciangin ah i nute in ah i deih bangbang mate, hong laih liaw. Ci dan a i nute pen a hoih lam vive a kimu zaw in i pate hoihna pen khatvei ciang kilehbulhsak hi hang. Tua bang hi peuhmah lo hi. Pate zong pen itna kip, lungduai, cihtakna tawh a kidimte mah hi cih pen i telkhialh loh ding, tua pen gen nuam ing. Pate hih zia, biakpa Pasian tungtawn pen en ni. A hehpih thei itna Pasian. Ei maw nei mite in ah Pasian pen i muh theih loh hangin ah mate, Pasian i itna le ama i hoihnate pen, ama i character ci, character pen a gamtat zia ci ding maw, ama i zia le tong khat in ah pen hong lak hi ci. Moses tungah Pasian in ah ama min bangci pulak hiam cih leh, Paikhiatna lian 34 a neu 6 le 7 na et ciangin ah, ama mai-ah Topa pai-in, Topa, Topa, hehpihna nei-in a dik Pasian, lungduai-in itna kip le thutak tawh a dim, mi tul tampite adingin itna kip a nei, mawhna palsatna le khialhna maisakin ahi hangin bangbang hi ta leh mawhna a khah hong nei lo, pate mawhna tate tungah le tute tungah khang thum khang lina dongin a thukpa ci-in pulak hi ci mate. Hi takah Pa Pasian i hihna Moses tungah kipulakna mate. Hehpihna nei-in ah a dik Pasian, lungduai-in itna kip tawh, cihtakna tawh a dim ci hi. Hi ciang mi tampi takte i mawhna, khialhna, palsatnate a maisak mate, hih Pa Pasian i hihnate hong lak hi. Hi ciangin ah, ahi zongin ah mawhna peuhmah pen aman pen khah khong lo hi ci-in ah hong pulak hi. I pate itna le hehpihna tawh a kidim mite ahi hi. I siatna, i mawhna, i hoih lohna, i khialhnate hong maisak ding hamsa a sa het lote ahi uh hi. Itna le hehpihna tawh eite a tawntungin ah hong don, cihtakna tawh a kidimte ahi lam a thakin phawk ni. Hih pen pate i hong itna le amaute i hong hehpihna hi. Hi ciangin ah langkhat ah i et suk leuleu ciangin ah pate pen hong tankhiate, pate pen i belh i suante hi ci en suk ni. Israelte hun lai-in ah Pa Pasian in ah a mite pen saltanna panin ah honkhia hi. Na lamdang tuamtuam bawl in ah a honkhia pa ahi hi. Suahtakna a pia pa ahi hi. Pa Pasian pen ama mite ading ahih nak leh a kitulmawh mahmah ci ding hiam mate, kihel lo a om thei ngiat lo pa ahi hi. Late la, Late at pan ah, Late lian 18 neu 1 le 2 sung bang ci-in at hiam cih leh, ka thahatna ahi Topa aw, nangmah ka hong it hi. Topa pen keima suangpi, ka munkip muanhuai, kei a hong honpa, ka Pasian, ka suangpi, ka belhpa, ka lum, ka kihotkhiatna ki, ka munkip ahi hi, ci-in ah na na at hi. Hih Late sung mah 27 neu 5 na sungah bang ci-in at hiam cih leh, haksat hun ciangin ah amah in a buk sungah kei hong sel ding hi. 26 neu 1 na, Pasian pen i belh le i thahatna hi a, haksat hun in hong huh pahpah pa ahi hi, ci hi. 125 neu 2 na bang ci-in at suk hiam cih leh, Jerusalem kimkot ah mualte a om mah bangin ama mite kimkot ah tu a kipan a tawntung Topa a om hi, ci. Hih Late lai at pa in ah haksatna, lauhuaina, mate, sih theihnate, na khempeuh va phulkha hi. Tuate kawmkal panin ah Pasian i hotkhiatna, hi ciangin ah Pasian pen ama i belh le ama i muan munkip ahihnate, hihte pen aman mukhia, telkhia in hih bangin ah lai hong atkhia hi ci, Lai Siangtho hong atkhia hi ci pen a thakin phawk ni. I pate zong a tate hamsat hun ciangin ah tua bangmah hi, hong huhte hi. Hi ciangin ah hotkhiat ding, tatkhiat ding sap hun ciangin ah hong honkhia, hong tante, hong tankhiate mah hi. I pate in ah ei tungah a kisam bangbang in ah, mate, kisap hunhun in ah hong huh ding, hong tankhia ding, hong honkhia in i belhna ahi lam mate amau tung pan a thakin i mu thei hi. Khatvei Aizawl lam ka zin leh tangval khat a khualzin pek tawh zong lungkim lo in teh mate. Ina ciah lam ciang sakol tuang suk ding ci-in ah pei nih neite, pei nih neite lak ding hong kithawi ta. Mai hong sun khua en en hi ve, koi taka kol pen hau penpen hiam, man tam pen ding hiam ci a zan ciang a va pai. Ina a va lak leh a neite in phawk mate, a neite in phawk in man hiau. Man in ah gilveng sung denna ci pak ni. Hih thu a pa in a zak ciang heh lo mahmah ciang a, nang pa mahmah mate, bangbang na suak zong na ut bang suak suk peuh o. Hong kin zo kei ning ei, cihsan ziau a pa in. Tua leh ni thum, ni thum kipawng ciang a pa pen a dena thugen teng mangngilh hi kha ngel in teh, Aizawl hong tung to kik ding bek mate. Ina tua teng pan a, a tapa pen hong sung pan khan. Hih mun ah i et ciang ah pate in ah mate, bangzah takin it hiam, mi hoih lo khat hi napi in ah mate, tate tungah itna nei veve hi, honkhia veve hi. Pio ta, 2000 kum in ah kum 1 na om ing. Tua leh nitak khat zan khat ni maw, ka veng uah zukham khat hong kitom mawk ahi ve. Kei zong phawk, phawk in ah tua leh en sim gige leh, tua pa pen zukham ahih ciang a, a zi buak ding a delh mate, a zi buak ding a zong hi ta. A zi zong lai lam lam pan keu khian in ah, a pa in ah a ai ding beng, a pa in ah va beng mate. I hamsat hun ciang, i lauh hun ciang, i belhna pen i pa kiang hi. I pate pen i a ding a muanhuai belhna mun hi cih pen i bang munte pan zong i mu thei hi. Tua ahih manin ah pate hihna bang hiam cih pen danglamin i mu to hi. Hih ciangin a thulu neu khat pai to lai ni. Pate pen mawh hong maisak dente hi. David kumpipa, amah numei khat a muh ciangin ah, tua nu pen ip lah mawkin va mawhpih mawk mate. Tua bek tham lo in ah pasal peuh thahsak ta lailai. Nak it lo mah mante hi pen mate. It lo ciang gilo khat hi mawk hi. Hi in ah, ahi zongin ah a tawpna ciang hih a maidam tatna teng khempeuh a kimuh kik theih kik ciangin ah, hoih lo lua sia mahmah hi cih pen aman hong theih ciangin ah, aman pen Pasian kiangah thum ngiau mu hi. Late lian 51, a neu 1 le 11 sungah David i kampaunate sim ni. Pasian aw, nangma itna kip om bangin kei hong hehpih inla, na hehpihna lian om bangin ka thu palsatnate hong phiatkhiatsak in. 11na, nangma omna panin kei hong paikhia kei inla, keima kiang panin na Kha Siangtho lakhia kei in, a ci hi. Hih banga lungsim khempeuh tawh mate, ama i mawhna khempeuh sungkhia kisik ciangin ah, ama i nuntakna Pasian i piak mawhmaisakna pen amah in ah ngah ahih lam kiphawk, kithei ahih manin ah khamuanna hong ngah kik hi. Hih taka Pa Pasian i mawhmaisak theih mah bangin ah i pate zong hih bang mah ahi uh hi. I pate in ah i gamtat hoih lohnate, i siatnate, amah i langdonate mudah mahmah hi. Ahi zongin ah tuate i nusiat hunhun mate, bang hun bang hun hi ta leh i pate in i mawhnate hong maisak ding pen amau a paisa a om na hih lam, a omte ahih lam pen a thakin phawk ni. Hih ciangin ah i pate pen a citak mahmahte ahih lam. Pasian pen citak, citak ngiat mate. A teelsa mite in ah ama tungah cihtakna nei lo. Nung lesson khawng zong sim, sin hang mate. Tua nung hi lo, tua quarter sungah i lesson ah Israel mite in ah Pa Pasian tungah a cihtak loh zia uh nusia den, langpang den mate, amau Pa Pasian kiang pan taikhia den. Hi mah ta se leh Pa Pasian i itna pen, hih ciangin ah Pa Pasian i cihtakna pen a mite tungah kipelh vet lo hi cih pen i sin hi. Hosea nuntakna mate, a diakdiak in ah Hosea papi ci mah, pa khat i nuntak zia. A zi pen ama kiang pan taikhia, ama tungah cihtakna nei lo hi mah ta se leh, kua ci pen a zi tungah citak ngiat in ah om hi. I pate zong tua bangmah hi. Citak ngah mah uh hi. I pate kiangah i kamciamsa mah teh, pa aw, na thu hong mang ning ei, na deih bangin gamta ning ei, i cihte mangngilh in ah i pate kiang pai in ah mah teh, pa taikhia, i pate langdo khit ciangin ah amau deih lohna teng i sem phial zongin ah mah teh, i pate pen hong nusia dek lo hi. Cihtakna amau tungah kidim hi. A citak zo lo ei hi zaw hang a, i pate pen nakpi takin citak hi cih pen a thakin phawk ni. Khit ciangin ah i pate in ah hong kin hong khoi khit ciangin ah i kisap hong piate ahih lam. Lai Siangtho sungah i et ciangin ah mun tampi ah Lai Siangtho mun ka mat lian lo hi in ah mah teh, i telsate, i theihsate a ngaihsut kik ding hi hang. Pasian in ah leitung hong bawl ciangin ah mah teh, ni khat ni in ah van le lei bawl, ni nih in ah mihing bawl na hi lo. Bawl, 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 a bek a bawl khit ciang a tawpna mihing bawl pan hi. Bang hang hi mawk hiam? Nung le sin ah sin hiam? Bang hang hiam cih leh mihingte a ding a kisam khempeuh mah teh, amau pen Pasian, Pa Pasian in ah a na bawl khit ciangin ah mihing a piangsak pan hi. I pate zong tua bangmah hi. I nu gil sungah i om lai pek panin ah i pate in ah, aw, ka ta a dingin ah vitamin bang kisam ding hiam? Ahi zong hong suak ciangin ah bang teng kisam ding hiam mah teh, puansilh, naudap a kipan a kisam ding hiam, amau na na gel, na na gel den uh hi. Suak an nek ding uh, khit ciangin ah a puansilh ding uh, tua khit ciangin ah khangto semsem a sangkah nading, khit ciangin ah mi a bat nading, bualte nuai a om loh nading, ci zong pate in ah a tawntungin ah hong dong den hi. Bang kisam hiam hong pia den hi. Gol semsem, gol semsem in ah bangci, kum 20 val, kum 30 bang pha to ta. Tua ciang zi le pasal bang nei nai kei zenzen leh, ka tapa a ding ci-in ah zi bang zonsak mah teh, ka tanu a ding ci-in pasal khawng bang zonsak. Hih zah dong ciangin ah hong kin, i kisap hong pia i pate hi. Khatvei a kigen khat ka zak ngei mah teh. In ah kham lamah khatvei a pa in ah a tapa kiangah an nek laitak uh a gen hi inteh. Dah nang zong na kum cing ta i ciangin ah mah teh, ya saka i meltheih nu tawh, i meltheih nu i tanu tawh hong kiteng leu cin cin ah hong gelsak ve ung e, a cih leh tua tangvalpa zong tua bang hong gen gen kul kei ci-in ah an nekna pan paikhia a inn ka lamah mah teh, pai ding teng pa zong a lung hi mawk mah teh, ka lai sai lah i tangvalpa i hehsak mawk a ci hi ci. Ei ang tangvalpa pen a khuan khang lam ngai na na nuinui hi ci ve maw. Ina i pate in pen mah teh i dah nading khawng bawlbawl nuam het lo maw. I pate in pen i lungdam nading bang kisam i hiam, i kisapnate hong pia ding a, a sem ding a omte hi ci pen a thakin phawk ni. Khit ciangin ah i pate hihna, a hihna uh cin cin ni. I pate pen innkuan sungah amau pen siampite na hi uh hi. I pate pen innkuan sungah khalam hong makaihte na hi uh hi. Innkuan i lutangpi i pate hi. Khit ciangin ah lamman hong lak, lamman tawn dingah hong makaih i pate hi. Innkuan sung hong hu hong dal i pate hi. Hih Job a lian 1 neu 5 sungah i et ciangin ah, Job i tate in ah suah ni a neih uh ciangin ah, a unaute un ah inn khat hi inn khat pai in ah pawi bawl in ah om uh hi. Tua pawi a bawl khit uh ciangin ah a pa in ah bang hisak hiam cih leh, amau mimal a phazah tawh tuak in ah biakpiakna, mawhsutna, mah teh Pasian tungah mawhna khat peuhpeuh na bawl kha uh leh cih ngaihsutna tawh mawh maisakna a ngah nadingin ah Job i a pa in ah tua pen na bawlsak den hi cih pen kimu thei hi. Khit ciangin ah Joshua a lian 24, a neu 4:15 sungah en le hang zong bang ci hiam cih leh Joshua in ah, tua ahih ciangin tu-in Topa zahtak unla, lungsim tak le thumanna tawh ama na sem un, ci hi. Joshua pen khalam makaipa zong hi pah hi. 15 na en suksuk le hang, aman mite kiangah, a mite kiangah deihtel ding, mate, tengsak ci ni. Ahi hangin aman bang ci hiam cih leh, kei le ka innkuanpihte in Topa na ka sem ding uh hi, ci-in ah Pasian a dingin ah tangtakin ding hi. Pasian lamah tangtakin ding hi. Pate i cih pen hih bang hi. Innkuan sungah siampite hi a, khalam hong makaihte hi cih pen phawk ni. Khit ciangin ah innkuan sungah na khempeuh hong vansak i pate hi. Khit ciangin ah hoih lohna khat peuhpeuh om ciangin zong hong tai, hong hilh, lamman hong lak i pate hi. Khit ciangin ah i pate omna, i pate innkuan sungah amau hong hu, hong dalte hi cih pen phawk lai ni. Khat vei ka lawmte khat in ah bang ci hiam cih leh, ka pa om le om lo bel kithei mawk ei. Ka pa om ma-in ci mate. Mite i hong setsan dan le ka pa om nawn lo ciang hong setsan dan kibang kei ei, hong ci ngei ve. I pate pil in pil ta kei se leh mate, amau i hong nuntakpihna pen ei a dingin ah innkuan pen lungchung puam mahmah hi ci pen a thak a i ngaihsut ding. Tua hi. Hi na, hih banga i pate hoihnate a thakin phawk, a thakin ngaihsun lehang i pate bang hangin ah zahtak loin om lo ding hiam? Bang hangin ah pahtawi loin om peuhmah ding hiam? Dena i gen thute, pate pen hehpihna nei hi, itna nei hi, lungduai uh hi. Pate in pen i haksat hun ciangin ah ei a dingin ah i bukna, i belhna, khit ciangin ah suahtakna hong piate ahih lam i phawk ding. Khit ciangin ah i pate pen mawhmaisakna a lungsim sungah a dim a om hi ci zong thakin phawk ni. Khit ciang i pate pen citak mahmah hi ei tungah. Ciangin ah i pate in ah hong don ngiat mate, i kisap bang hiam, ama i hih theih zahzah tawh hanciam a hong piate hi. Hong don, hong kem mate, hong gelsakte hi. I pate bangzah takin hoih hiam? Hih Topa Jesu i thugenteh mate, tapa taimang thu, hih sungah thu hoih mahmah ka sak manin ah i theih theihsa i zong ang gen ning. Luke a lian 15, a neu 11 pan 24 sungah mate, Luka tua sungah tangthu kiat hi. Khat vei ciangin ah ci, papi khat in ah tapa nih nei in ah, a tapa neu zaw pa in ah a pa kiangah, "Pa aw, kei i gam ngah ding teng hong khen in," ci. Tua leh a pa'n zong khen a, sawt lo a man tua gam teng zuak in ah sum tawh, ya, gam napi a va pai in ah mate, tua takah sum teng khempeuh zang siang ni, ama deih bangah zang. Tua kawmkal ah tua a omna gam ah pen ci, kial na tung hi ci maw. Kial a tun ciangin ah amah zong sum bei kin. Tua teng tawh tua munah nasep hong zon ciangin ah ci, a nasep ngah pen vokcing. Mate, vokcing hi mawk in ah, tua pen a inn khawngah mate, khuasung khawngah vokcing lo lai a, gam lakah kuamah zong om lo, dam lo lakah ci mate. Inn tua ta vokcing mah hi. Amah zong a gilkial, vokte hi a nek an nangawn mate, pekak a nek pen buh ngawh zen hi ci, a hiang amah an pia ding kuamah hong pai lo hi ci. Tua lian ciangin ah hih bangin ah genthei mahmah mate, genthei mahmah in om ciangin ah aman pen bang phawk hiam cih leh, aw, bangbang ahi zong ka pa kiangah pai kik ni, ka pa kiangah ciah ni, ka pa i inn a nasemte i nek a khamval an tampi om ding ci pen aman mu hi. Tua hi ciangin ka pa kiangah pai dingin ah, "Pa aw, Pasian tung le nangma tungah khial ing. Na tapa cih ding zong kilawm keng in ah, na nasem khat in hong koih mai in," ci ning ei, ci-in ah aman tua khensatna tawh inn ciah kik ding ven hi ci mate. Tua leh inn zong tung man lo. A pa in ah gal muh khin. Mate, inn kong zong a tung hi nai lo. A pa in ah hia takpak, hia pekah mate, a tapa hong ciah a muh ciangin ah a pa in delh phei vingveng in ah mate, va kawi in ah va nam hi. Tua ciangin ah a tapa in bang ci, "Pa, Pasian tung le nangma tungah khial khin ta ing. Tu-in na tapa cih zong hong ci, Na tapa in zong ciamteh nawn kei in ah, na semte khat bangin ah hong ciamteh in ci. Tua leh a tapa, a pa in ah bang ci hiam cih leh, nasemte sam in ah, puan nin heksak vo. Hih ciangin ah khut zungbuh bulhsak vo. Khedap a thak bulhsak un. Bawng limci penpen hong la un la, ama dingin ah ko ni, ci-in ah na na gen mawk hi. Ama i lamet pen bang hiam cih leh, ta zong nawn lo mate. Sila khat, nasem khat ciang bek ah aman a lamen ahi ve. Ahi zong a pa pen ama i lametna sang mate, ama tungah itna, hehpihna, lungduaina tawh na kidim zaw hi. A pa in ah amah sih nading mun panin ah mate, hong ciah kik ciangin ah a pa in honkhia hi. A pa pen belhtak cing ahih lam mate, mun muanhuai ahih lam pen haksatna tawh ciangin ah mu in ah, hong kileh ciangin ah a pa pen ama i mun muanhuai hong suak hi. Hih ciangin ah a pa langdo in ah mate, gamla pek ah pai in ah a pa i deih loh nasep teng, gamtat teng a sem phial zongin ah a pa in ah hong ciah kik ciangin ah mawhmaisakna a dim tawh ama le khan kik hi. Bangzah teng a citak kei zong a pa pen ama tawh nak citak mahmah hi. Hong tun kik ciangin ah a pa in nak don pha mahmah hi. Mate, inn zong hong tung man nai lo, a pa in biak vingveng in ah va kawi va nam hi. A puansilh teng, a nin teng paihkhiatsak in ah a thak silhsak in, zungbuh khedap teng khempeuh mate a kisam bangin guan hi. A pa in na khempeuh sik hi. Hih hi ei guai, pate i cih. Tua in ah pate bangzah takin ithuai hiam? Ngaihsun kik ni. Pate bangzah takin thupi hiam? Amau hihna ngaihsun ni. Pate bangzah takin pahtawi huai hiam? Pate bangzah takin zahtak huai hiam cih pen a thakin ah phawk pha in i nuntakna, i nuntakpih theih nadingin ah tua kipanin ah ngaihsun ni. Mi khat i lai khat, lai a na sual bang ci-in ah hiam cih leh, pate i pahtawi nading a hang thum ci ei ve. Ka suak kei suk leh bang na at hiam cih leh, pate pen pahtawi hi hang ci, bang hang hiam cih leh, tua in ah Pasian i pahtawina hi ci. Pate i pahtawi pen a mawk pahtawitawi bek hi lo, a piangzakpa Pasian a pahtawi hi hang na ci hi. Dena i gen mah bangin ah pate pen Pasian i meitu mate, Pasian i lim hong kilangsakte hi a, Pasian i za a piakte. Tua manin ah pate i zahtak ciangin ah Pasian zahtak, pate i pahtawi ciangin ah Pasian a pahtawi hi hang cih pen a thakin phawk ni. Hih ciangin ah a nihna, pate pen pahtawi dingin ah kilawm hi, deserve cih a thaih tante ci hi. Amah a hauh man hi lo, i pate a pil man hi lo, pa cih limlim ahih nak leh zahtak ding, pahtawi dingah a kilawm khin limlim hi cih pen i phawk ding, tua pen a thakin phawk ni. Lai Siangtho dingah Paikhiatna lian 20, neu 22 sungah na pa a pil manin zahtak in ci lo hi. Mate, pa ahihna hangin ah i zahtakna ha, i zahtakna hi. Christian website sung khat ah bang ci-in a hiam, na kial hiam cih leh, naupang khat a piankhiat nadingin ah mate, a pa pen a bawlpa hi a, tua a bawlpa a pa pen Pasian tawh kikop hi ci. A pa in ah tua naupang pen pantah in, khoi in, lamlak in thu hilh hi ci. Tua nuntakna sungah tua ama i a pa pen Pasian ahi hi ci. I pate pen leitungah a hong piangsak nuntakna a hong pia pa hi cih pen phawk ni ci. Tua i phawk ciangin ah ci i pate i it takpi ding a, i pate zahtak piakhuai, pahtawihuaite ahi lam i phawk ding hi ci-in a na ngat hi. A thumna, pate pen pahtawi hi hang ci, bang hang hiam cih leh tua in thupha hong pia hi ci mate. Dena na nu le na pa zahtak in, Pasian hong piak leitang tungah na kha na sau nading le nop na sak nading cih tua kamciamte a omna hangin zong i nu le i pate mate, i pate i pahtawi hi cih thu thakin ngaihsun lai, phawk lai ni. Tua hi leh pahtawi, pahtawi a cih ciangin ah, guai, bangci dan hi dia? Bangci kipahtawi peuhmah hia? Mataw, Hi na ken ka ngaihsut vat ciangin ah, aw, mi khat i pahtawi ciangin ah i kam tawh zong kipahtawi thei ei. Hi ciangin ah a thu i manna tawh zong kipahtawi thei ei. Hi ciangin ah sepna bawlna tawh zong kipahtawi thei ei cih ngaihsun kha hi ing. Pa tawh omte, hi ciangin ah i pate inn lamah a om ahi zong, mun khat peuh ah a om ahi zong, i pate kam tawh, mate, i kampau tawh pahtawi ni. Pa aw, hong it mahmah ing. Mate, kei a dingin ah thupi lua teh. Hi ciangin ah kei a dingin ah manpha lua teh. Nang bang pa kong nei khak, lungdam mahmah ing, ci-a i gen ding mang ngiat ni. Hih pen i pate lungdamsakna. Mate, a kimawk lungdamsak hi lo. Lungdam nading thu om ngiat ahih manin i pate tungah lungdam a puak hi hang, a pahtawi hi hang. Hi ciang thumanna tawh zong i pate pahtawi thei hi hang. Khat veivei ciangin ah i pate in ah hoih a ding hong deih ahih manin ah lampi hong lak, hong tai, hong hilh. Tua bang hun ciangin ah hong deihsaknate i zuihna pen, mate, i thumanna pen pate a pahtawi hi hang cih pen a thakin phawk ni. Hi ciangin ah sepna tawh, mate, sepna tawh pate zong kipahtawi thei hi. Khat veivei ciangin ah pate pen nasep zong buai kha ding. Mate, a manlah mahmah hun ah amau i sep ding tang khat i sepsak thei zong a pahtawi mah hi hang. Khat veivei ciangin ah lunggim, singim a om kha ding hi. Tua hun ciangin ah pate tungah thapiakna kammal, hehnepna kammal hihte i piak zong pen pate a pahtawi hi hang. Khat veivei ciangin ah i pate pen thatang zong hat nawn lo ding. Ahih kei leh zong a ci uh ong na kha thei ding hi. Hih bang hun ah i pate i va dom, i va khoi, i va kep, hih bang ah i sepnate zong pen pate pahtawina mah hi ci-in ah a thakin ah phawk kik ing. Tua hi-in ah tuni hih taka om mimal khempeuh i pate bangzah takin thupi hiam? I pate kua hi mawk hiam? Kua in bawl a, kua in hih za pia mawk hiam ci-in a thakin ah ngaihsun ni. Mate, i pate pen lungduai itna tawh kidim, mawhmaisakna tawh kidim, i kisap teng khempeuh hong pia nuamte. Mate, amau i langpan hun lai nangawn ah amaute pen eite hong itte cih pen a thakin ah phawk ni. Tua ahih manin ah hih taka om mimal khempeuh, mimal khat khempeuh khat ciat in ah pate a zahtak thei, a pahtawi thei mimal i pian theih nadingin ah biakpa Pasian in ah thupha pia suk ta hen. Amen.